Араа-бараа саастаах, айар үлэбитинэн алтыһан үөскэппит кыттыгас ырыа баайдаах, сорох өттүнэн атылыы дьылҕалаах дьүөгэбин Тамара Попованы Хадаананы кытта кэпсэтэр өрүү сэргэх, кини барытын сүрэҕинэн өйдүүр, сүрэҕинэн ылынар ыраас майгыта аныгы кэмҥэ сэдэх. Тамара Сунтаар улууһун Хадан нэһилиэгэр сопхуос туруу үлэһитин дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Төһө да айар ыллыыр дьоҕуру сайыннаран барар эйгэҕэ улааппатар, ол саҕана көстөр Индия этигэн ырыалардаах, эрэйдээх-буруйдаах тапталы көрдөрөр киинэлэрин сабыдыала, пластинкаттан дьиэрэйэр ураты дьүрүллэр, араадьыйаттан тохтор сахалыы ырыалар, оҕоттон эрэ күүскэ Тамара кутун-сүрүн ураты турукка киллэрэн, ырыаһыт буолар аналы ыра санаа чыпчаала оҥорон, ыҥырбыттар, угуйбуттар эбит. Дьиктитэ, бу кэмҥэ Хадаҥҥа кэнники ырыа айааччы, ырыаһыт быһыытынан киэҥник биллиэхтээх икки кыргыттар Тамара Попова уонна Ангелина Файрушина эмдэй-сэмдэй улааппыттар. Оскуола хаайын хаддар били ыллаабыт этим сыанаҕа, а так туха кылааһым оҕолоругар концерт көрдөрөр этим. Бэйэм олоруоппун аахпакка туран бэйэм репетициялаан араас омук ырыаларын үөрэтэн, эҥин хымыаннан бэйэм да айаммын, онно концерт көрдөрөр этим. Индийскэй ырыалары буолуо Индийскэй ырыа, аха, буо-буо. Баккараалар ырыаларын, Алла Пучева ырыатын эҥин. Хахалыы оччо биһиэхэ тоҕо ырыалар кэлбэттэр этэ, билбэт этибит, ол иһин хахалыыны бэйэм айаһатыыр этим. Оттон мин кинини дойду ыһыллаатын кытта уус-уран толорооччуларга урукку курдук ньиргиэрдээх фестиваллар, кэнсиэртэр ыытыллыбат буолан хаалбыттарыгар, култуура дьоно ырыаһыттарбытын сэргэхситэр туһуттан «Сааскы дьэргэлгэн» диэн улуустааҕы ырыа күрэҕин тэрийэн, идэбинэн дьүүллүүр сүбэҕэ олорбут түгэммэр аан бастаан көрбүтүм. Субу курдук, эмиэ муус маҥан былаачыйалаах, гитара тутуурдаах, үргүбүт тугут курдук хап-хара харахтаах кэрэ кыыс-дьахтар тоҕо эрэ тута сүрэхпин туппута болҕомтобор киирбитэ. Дьэ ол фестивальбытыгар туохпутугар ырыабытыгар төннөн кэлиэҕиҥ дии. Онно эйигин балаана наһаа үчүгэйдик сыанаҕа көстөр кыыс диэммит биһиги дьиҥэ билиэтээбиппитэ. Ырыаҕын хоччойдообөтөхпүт да быһыылаах. Уонна ол иһин били хайҕаабыппыт дии туох үчүгэй баайы ырыаһыт эбит. Онон былааннан дьэ күүскэ өссө киниттэн эрэйиэҕиҥ эҥин диэбит курдук дии. Онно бастаан киирэрбэр куттанан, халбырыы туран ыллаабытым. Ханнык ырыаны ыллаабыппын өйдөөбөппүн, ата бэйэм ырыабын ыллаабытым сеп. Онно туох да миэстэтик сибэтэҕим, онно Бүлүүттэн, Иҥин Ньурбаттан мин бары кэлбиттэр этэ. Наһаа үчүгэй Аха, онтон иккис ырыабар дьэ аанга эбэһээт эмэ кытын, наһаа үчүгэй олох эбэһээт кыттыахтааххын диэн эппитигэр дьэ Дьэ онно уже хадыр уопутурбут, хада эрэллээх оста кэлбитим. Онно хайҕаннаҕым диye. Хайҕаннаҕым диye. Аха. Онон көстүүлкэ ылбытым. На ол бие көстүүлкэ ол тохон сылларга туох тоох көстүүлкэ наачы били тефаль диye курдук. Түт бис устука туохтаата набор этэ. Онтон үс сылга эме кэлбитим ди. Эме кыттыбытым. Онно улахтаҕын улахан аатылбытым. Ити курдук хаҕаламмыта ди. Отуттан тахса сыллааҕы биһиэхэ билигин күн бэҕэһээҥҥи курдук. Ол эрээри бу сыллар устата тус бэйэбит да, дойдубут да олоҕор элбэх уларыйыылар, түһүүлэр-тахсыылар сотуллубат бэлиэлэрин хаалларан аастахтара. Оннук сааһырбыт курдук санамматарбыт да, хайа эрэ түгэннэри аһаҕастык да кэпсэттэххэ хайдаҕый, олох буоллаҕа диир кэрчикпитигэр кэллэхпит. Бэйэтэ да хайда эрэ маннык туох кэм этэ дии да барыта саҥа, барыта туох эрэ уларыйыы иҥин бөҕөтө буолар кэмэ били дойдубут ыһылла турар гынан баран хайда эрэ киһи айыан тутуон баҕарар кэмэ курдук мин санаабар. Эйиэхэ? Оннук этэ дии, тугу эрэ киһи хаҥаннык кэтэһэр, туох эрэ буолуохтааҕын курдук этэ. Онно бэлэмнэнии курдук этэ. Онно тахайдар бары дьон бар тахайдар ол кэмнэргэ туохха тыан тугу эрэ үчүгэй хаҥаны оҥоруон баҕарар кэмнэрэ курдук этэ да. Уонна хадыр көҥүл тыына кэлбит курдук. Көҥүл тыына вот. Эн олох били ыанньыксыт буолаха ыанньыксыт эрэ буолаҕын. Туор буоллахына оннук буолбакка батта хайдара ырахана маннык. Батта. Тамара ити кэмҥэ кульпросвет училищеҕа туттарсан киирээт да ыал буолаары үөрэҕин тохтоппут. Аҕатын аттыгар сопхуос бастыҥ ыанньыксыта буолан иһэн олох отуора уларыйыытын. сэбиэскэйдии олох-дьаһах түҥнэстиитин дьиҥнээхтик этинэн-хаанынан билэ сылдьыбыт киһи эбит. Ол кэмҥэ онтон хопхостор ыһыллыбыттара диэбит. Эн хопхос үлэһитэҕин. Аха. Ол хайда этэ? Ой, ол сыл наһаа ыарахан сыл этэ. Туох сүөһүлэргэр буолбатах биһиэхэ эмиэ хамнас да суох, туох да суох. Биир да лампа эҥин суох, маҕаҥҥа лампа суох. Холоро фермаҕа инчэйэн лампа муйан хаалла хабыс хараҥаҕа айдым дьэлиигин. Манан биир лампа кылайар, онон биир лампа кылайар. Аны аны били от били от диэн диэҥҥэ эмиэ эмиэ олох били үчүгдүк били аһылык кэлбэт, барыта били ыһыллаар турар биллэр, хамнас суох. Ону били кыһалла кыһалла үлэлии сатыыгын Син биир туохта ас суох буоллаҕынан, ынахтарга ас суох буоллаҕынан үүт эмиэ суох буоллаҕа дии. Эт эмиэ суох. Ынахтар аччыктаан суох буола тураллар иҥин. Ону мин мин олох билбэйэм наһаа кыһаллыгас буоламмын эрэ үс ынахтарым олох үчүгэйдэр этэ. Ыаллыыга мин миигиттэн ылаһатыыллар этэ билигин. Бүтэһиккэ дылы олох тутан папам онно буолланан тарбиахтар тутар этэ борооскулары сүүс борооскуну олор тутан хаалбыта мин буолланан хүбэбиэс нахпын тутан хаалбытым иккиэн хайын ыспакка. Хэбиэскэй хаһайствоны турууласпыт киһи Тамара Попова диэтэхпитинэ итэҕэйэ да уохтарын сөп курдук диэттэ билигин. Чахчы дааркалыы сылдьыбытым дуо диэн ыытааччыктар. Уонча сыл дааркалаабытым, уонча сыл эрэ буолуо да оскуола эрдэхпиттэн паапаҕа көмөлөһөбүн, хайын бэйэм ынаҕы тутан бэйэм дааркалыыбын буллаа дии. Төрдүс класстан илиинэн сүүрбэ ынаҕы ыырдьан наһаа батта. Бу төрдүһү бүтэрбит оҕо. Ой, төрдүһү бүтэрбит оҕо улахан дии. Эн төрөппүт ийэҥ суох буолбут эппатта. Эрдэ барыан туойа хааллартыырын билэр быһыылаах этэ. Ол иһин биһин олох күн курдук көрөт көрөр этэ. Эдьиийим биһиккини просто игирэ курдук таҥыннартыыр этэ. Убайбын Толяны наһаа сөбүлүүр этэ олох олох күнэ ийэтэ. Онон миигин мэлдьи баттахпын өрө турааччы яслаҕа ду дьасаакы дьэр быһыылаах. Онно кырый бу наһаа интэриэһинэ оҕо төрөөбүт диир этэ. Ону мин өйдөөн хаалбыппын сөп. Ону тохтоон интэриэһинэй оҕо диирэ буолла дьон өйдөөн хаалбыппын. Дьэ саатын аҕаллылар, остуол үөһэ туруораллар этэ уонна ыллаа дииллэр этэ. Дьону мин тибисти тибисти ыллыр этим. Биирдэ пап мама барахсан наһаа ыалдьыбыт этэ. Онно миигин ыла кэлбэтэҕэ. Олен соҕотоҕун кэлбитим. Күһүн ыйын айын ыйын буолла. Дьыссааттан аха. Кэлбитим эрэ маамам буоллаанан оҕонньор олорор. Дьүлбү хелиэтин кэппит, маны ону хапкалны таҥныбыт курдук хеп айып диэн таһырдьа сылаас кэм буолла. Аханы өйдөөн көрдүм эрэ муоста кибискирдээх бэйэ наһаа ыраас этэ маама. Өйдүүбүн олох маннык ол кылабачыгаска бэйэһэрэй көрөн эбэтим маннык ырайбын. Оннук ыраас этэ маама. Онно хирэйим көстүбэ хардара туман курдук. Онон биир ыллым да сууйан киирэн бардым. Ол ол хирэйим хирэйим көһүннүн диэн. Маамаҕа көмөлөһөрүбүн. Маамам ытаабыта, онно кууһанылбыта, онно оҕом барахсан дии-дии. Уонна ол суох буолбута. Онтон маама тоһо оскуолаҕа киирбиппит. Онно хата папам отон иккиһин кэргэнинэн иһин ийэ диэни билэн улааттахпыт дии. Тулаайахсыйбакка. Онто артыыстар кыттаан бастаан хайдах көрсүбүккүнүй? Опкос эһилиннэ даякалаан бүтэн хааллым. Онто дьэ сахал күөл иһдьибитим. Ол эмэ туспа кэпсээннэ. Онтон дьэ ол чуон абыраммын гран-при хаһайката буолан бараммын кэлэн ыртахпына оруобуна туохатай улуус баһылыгын туга буолла били талааһын быыбара. Онно өйүү куораттан Анастасия Варламова, Владимир Заболскай уонна Степан Васильев уонна биир эдэр уол баар этэ. Олор кэллилэр. Уонна дьэ хадан кэллилэр уонна кыскытын аҕалыҥ диэбиттэр. Дьон абастаабыт кыскытын. Дьэт миин хантан ороон аҕаллылар. Үлэбиттэн иин быһылаах. Дьэ онно киирэн гитаралаах киирдим. Аны кулуупка. Дьэ ылла диэтилэр. Заводскай сразу олох дьэ ылла. Ой мен куттанан хааллым, гитараларын ыллым, ыллаан киирэн бардым. Аны Анастасия Варламова наһаа үчүгэй дии диэтэ аны. Үчүгэй да үчүгэй. Өссө ылла, өссө ылла. Өссө үрдүктүү тахсар ырыаларда хан ылла диэтэ ыллаатым. Илдьэ барабыт дииллэр. Оны ханна диэтим аны бу Хунтаар биһиги диэбит гастроллуубут диэтилэр барыс биһини кытта диэн. Барыстым Хунтаара бартын кэрийдибитсэ. О, онно көрбүмэ олох. Варламова тахсан браво бистиллэр долох ыыппаттар. Уону көрөммүн уай диэн тахсан баран олох үөрэн баран мандык буолан хаалар уонна көтөҕөр. Нэһиилэ ыалдьара битсэ. Нэһиилэ уонна тахсыбаппын кыайан тахсар кыаҕым суох диир. Аастымалаах туһайдахтын ой хайда норуот кэтэһэр Заволскай инньэ диир Владимир Заволскай олох таҕас диир. Оны тахсан эмиэ оны тахсан иһэр олох мандык буолар. Мин болохпунан билэм да кимтэн эрэ кыыһырбыттык кимтэн эмэ олибикин тахсан ыллыгым гитараннан. Уоха. Бэйэҥ ырыаларгын. Бэйэм ырыаларбын. Аха. Онно та конечно кинилэр таһынналарга таһымматтар буолбут да. Аха. Манна туран этим. Мин хаһан эмэ дьон ыыппат курдук ырыаһыта буолуоҕум диэн испэр санаабытым манна сөп. Бүтэһик бараллар уже куһаҕан баҕайы сөп. Аны гостиницалар ыҥырдылар. Барыанньа бөҕөтө билбиттэн биэхэ билистээбит лаама баайгын онно эттэ. Мин эйигин алгыыбын улахан ырыап буолуо. Мин алгыстаабыт киһим эбээт улахан ырыап буолааччы диэтэ. Онтон Заводскай мин эйигин илдьэ барабын диэтэ. Барыс диэтэ куоракка. Филармонияҕа киллэриэҕим диэтэ. Аны филармония үөрэхтиибин улахан үөрэх буолла быһылааны мин билэр уонна кульпресска күөнэ сылдьаммын туох бардык мин бардын кульпресска хааларан кээспитим. Оны онтон он хуах бу аттестация мигин. Э мин була биле ким Чуона фестиваль автора Валерий Евсеев мин продюсер буолуох буолбута диэтим. Эчебетебит чөччөнөн эйин кэтэһэбит куоракка ырыат буолан кэлэргин. Дьэ ол Чуона диэбиккэ дылы, Валерий Евсеев диэбиккэ дылы продюсердаах диэн хайдары били Голливудтун киинэлэригэр Голливуд артыыстар эҥин били артыыстарын ханнык эрэ биллибэт баҕайы били кыыһы дэриэбинэттэн иҥин дьэ таһааран иҥин маннык режиссер иҥин дьэ продюсер таһаарар иҥин курдук буолар дии. Ол балайын олоххор эмиэ баар этэ дии. Эдьиим Антонина туга эбит кэргэнин дьонноро эбит сеп той той хайалар. Оны була ол той хая диэн э чуон уркута той хая билигин той хая уркута чуона фестиваль диэн этэ дибат да. Аны республиканскай аны болланан ыҥырбыттара онно миигин хеп. Оны мен кыйын барбатаам биременнейтим. Ол иһин кыайан барбатаҕым, онтон дьэ ол олоҕум алдьанан, кэргэним арахсыбыт кэммэр дьэ биир да конкурс буолан хаалбат буолан хаалла. Ол иһин дьэ хомуйартахпына дьэ Тоня этитте эдьиийим. Дьэ Чуонаҕа барсаҕын диэн. Эйигин ыҥырдылар диэн. Оо дьэ онтон хамхабым суох туох баар эдьиийим бар таҥаһын барда таҥыннан дьонно балеранаһаан көрөбүн. Ханнык ырыаҕын ыллыгын янна? Барбыт киһини. Барбыт киин ыллыгын. Барбыт киин ыллаат. Аны дьэ киллэн иһиттэмэ. Онно Валерий Лукич туох директор буолла Арыылаах туох мирнэй Арыылааҕын тугун кулуубун директора. Аны ой ханна дьукун баччаан тылы бүрүөрдээх элбэх ырыалардааххын наһаа да үчүгэй куоластааххын дьэ олох кыттаҕын наһаа үчүгэй диэтэ. Аны көрдөхпүнэ биһигиннээх наһаа үчүгэйдэр ырыаһыттар бааллар да Слободчикова эҥин бары панораманан ыллылар олоххо панорама диэн дьаһаҥ ыыдайбыт кэмэ. Мин була гитаранан ыллыр буллаам дии. Ой үчүгэйдэрин үҥкүүлүн үҥкүүлүллар эҥин сорохтор конечно билигин күлээбит дьон эмиэ баар, ону мин көрөн олороммун, ой мин фонограмманан ыллыырым буоллар үҥкүүлүөм этэ диэн онно олорон эмиэ мечтайдаабытым. Онно гран-при хаһаайката буолабын, онтон Валера миигин олох таһаарабын, миэх продюсер буолабын диэбитэ. Онтон былаанан ол Валераҥ ырыаҕар эрэ буолбакка бэҕэр эмиэ умсугуйбут быһылах батта. Аа, туох кистэлэ баарый? Хассыарда 5 чааска турар, уонна мин ырыабын истэр. Киэһэ 12 мин ырыабын истэр утуйар. Күн уһупта миигин илдьэ күн уһупта миигин таһаарааттыр, күн уһупта мин ырыаларбынан олорор да. Иккиэннэр дьаҥыт эмиэ хайыратиитти гастроллур Мин туспуттан үрэттэн урайбыта. Аны иккиэн туспа барбыппыт. Чуонатын туспа үс сыл оҥорбуппут. Туохха Алдаҥҥа оҥорбуппут. Алдаҥҥа уонна туохха оҥорбуппут. Ити Таатта оҥорбуппут. Хунтаарга уонна Тамара Попова эмиэ буолбута дьыбатта эмиэ республиканскай. Онно били эмиэ хөхпүппүтэ били элбэх баайы маннык атын сиртэн ырыһыттар кэлбиттэрэ эҥимэт кыыспыт маннык ырыалардаах эбит туу диэн өссө били айар ырыаларгын иин билбэппит онтукпут дьон олох барыта эн ырыалар ити хаарах баран иин диэн ыллыыллар этэ ди Ону эти мин билигин хин бир норуокка хин өр олорбут туохтаабыт киһи урукку курдук кэнэн буолбатахпын. Билим саһаҕастык кэпсиэх баарым. Тоҕо биһи ол дьонуттан кини урайбытын сэ просто шөйлэһит этэ Валерий Ильич. Туох бар онно мандык били туох тиийиммэт дьоҥҥо наһаа көмөлөһөр этэ. Онно били туох бар туох бириистэрин бартын били ылаттыр этэ. Ол кэмгэрэ били спонсордыр буолла дьикким совхоз арыылаах совхоз. Ол кэмҥэ киниэхэ элбэх билии биэрэр. Онно кини дьөлбү хаһанаҥ ээр. Били хорҕотун били балары биэрэр, но хорҕотун хаалларар. Оны дьэ ким төрөөбүт күнүгэр ким эрэ туора үчүгүлэлээтэ онно биэртэлиир. Үлэһиттэргэ эригинсе. Аха, оны бартын кини бээтер халаммыт диэн тахта буруйдаабыттара дии. Аны шубаҕа. Оны боланам мин ол шуба хал мин башымын шуба биэрэхтэр диэн өйгө да хоппа. Аха. Оны була махаһыҥа дьэһдьэр. Буна бу шубаны бастаабы кыска биэрэбит диэн. Уай бу анымна эдэрдэр кэлэллэр бу. Оны кини хада ухум баган иин көрдөрөр иҥин иин улахаммар шуба иҥин. Э бу хайта мана упулахан шубаны эдэрдэр маннык кылга кетеллер бандык наһаа үчүгдэр баала ман ылыах хадьаатыыбын. Оны хуох. Онтум кини миэхэ көрөһдөрөбүт сэ. Ону баара Ону баара. Антон боллананан хуох дебан олоҕолабыт тен ылла. Хэп эн уот улахан бааманнык уһуну хата ханнык кыыс сөбүлүүр эбитэ буолла инсе дьиэн аатым. Онтон дьэ эһиэхэ буоллана биһиги ырыа хөргүтүм туйхайа диэн бэйэм тыллар баронна матыыппар. Онно буоллананан дьэ бу манна буолланан эһиэхэ биирис биһэллэр. Хопкос диэттэрэ Ырыаҥ иһин. Ырыаҥ иһин. Мин ол биисин туора айбаппын ээ. Мин для души айабын. Мин олох хайабаппын. Миэхэ бэлэх наатох дэтаам ди. Туу да билбэтиндерим. Шубайы дебеппин бу. Хуах дьэ тугу билэллэрин этэбин да диэн хатахха тэн кэбистэ. Кинетиэ уохтаа этэ. Шуба диэтэ. Уай, шуба, ох, ох, ол албаппын. Ох, миигин хаҥарыахтар дьоннор зависть завистыыллар бу. Ох, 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 мин олох албаппын. Мин шуба тугар айбатаҕым, ох, ох диибин. Ону ону оннук туохулар бааллар ол мин онну баҕарбатах баҕарбатахпын кулууп үлэһиттэрэ. Аны балларынан олох олох албаппын диэтим аны директор дии баттаабыт ол шубаҕайын диир. Ээ хуох олбаппын диэтим аны эмээххинэ баар Тамара эми. Тамара этии баһалыста Тамара диэн аттаах. Мин ол албаппын ол шубаны диир буоллаам дии. Дьоннор завистахтар. Тымия кыра туох биир биириҥэ кыра кинигэ айыҥын туора мандык ону мин ылбаппын диатыыбын. Хуох дьолох улахан даһабас. Аны чэ онтон да хас да күн ол били чуона били бэлэмнэнэ бэлэмнээн буолар мен били кини онно туохха шүрүүк олордоор гынар сэ. Онтон дьэ буолар күнүр олох кеттим. Э э тухта ол буолар күнүн иннигэр. Оччонон дьон ыллаххын баҕарбат буоллаххына клубка биэрэбит дуу диэтэ. Э хэп бакаар улахан киэҥ өйдөөбөккө хэп онно буланан эмиэ директор хөччөһө билээбэт үлэһитэ баар эбит скульптура үлэһитэ онно телевизор биэрэбин диэтэ. Ол иһин э хэп иккиэҥитэр чорон таттыыбыт диэн мунньах оҥордо онно кэмитэр миэхэ шуба киниэхэ телевизор туттарда. Мен мен улахан туохтаабакка һин бидиэбэр олох билээбэппин. Олох кэтэн бараар буол диэтэ буолар күнүгэр. Кэтэн бараммын тахсан иһэммин төптөрө киирдим онно устан эбистим. Оны төп бэйэм хома кэтэн тахсан бардым. О төптөрө ыытта миигин олох хоҥун кэтэн кэлди. Кэтэн бардым. Дьэ буолу туох конкурс буолла дьон тоннонно иккис күнүгэр дьэ айдаан куйдаан бөҕө буолбата да. Ол көрсүүлэригэр шуба бэлэхтииллэр эбит диэн. Аха, аны били капригаха баар маннык. Били ол директор биркээһэ. Он бу акаар ман хуттаһыр кыахтаатым бу мин. Оны мин акаар өссө миигин маннык позорго уктум диэн махайдардан кэһэр буллаам ди. Мин мин шубана мин ылбат ылыһатаабатаҕым миигин улахан позорго уктум диэммин. Валера кыыһыраммын. Онтон кини урайбыта уонна ол иккиэн бииргэ сылдьан үлэлээбиппит. Алта сыл бииргэ сылдьыбыппыт. Кыһын уһукту гастроллуубут, ол хаччыбытынан бириис ылабыт. Уонна ол бириис бартан туохха оҕолорго түҥэтэбит. Мин дьиэбэр расаабы мандык иһитим туум да суох. Хунтаар уопсай дьиэтин бардын кэрийбитим. Ону туох туум да суох. Аҥаардас мандык туох иһиттэргэ аһыыр этибит туох били одноразовай. Ол эрэн Тамара Попова ити кэмҥэ продюсердаах буолан, ырыаттан атынынан дьарыктаммат ураты олохтонор. Ырыаһыт уонна ырыа айааччы быһыытынан буһар-хатар, бэйэтин аатынан улахан күрэхтэр сулустара буолар, ким хайа иннинэ килииптэргэ уһуллан киэҥ экраҥҥа көстүбүт ырыаһыт буола түһэр. Бастакы хорсун клиптэри Сунтаарга бэйэбит да телевидение диэн саҥа үлэбитигэр сурах хоту үөрэнэр дьонтон оператордар Валерий Коротов, Эльвира Егорова устубуттара. Кырдьык оннук этэ, Сунтаарга олорбуккут, ити уопсай дьиэлэргэ эҥин батта. Онтон бу Дьокуускай кэлиэххэ диэн ким этиитэ, ким баҕата этэ? Валера, ол алтаһылуопту би туох оҕолор оҕолорбун да көрбөккө бырааптаан тураммын ырыаһытыр буол туһугар кэлэн манна сылдьар этиибит буоллаа дии. Ылыһыллаан хайын оҕолорбун да көрбөппүн. Бу санаатахха оҕолорбор наһаа да ыарахан эбит. Эдьиийим Елизавета Петровна хата көрөн олох миэхэ абырыыр этэ оҕобун көрөн. Онтон буолланан кинэппитэ. Мантан ыарахан эбит диэбитэ. Мин эйигин олох олох улаханнык таһаарыаҕым куоракка көстүбүт диэбитэ. Уонна куоракка көспүппүт. Онтон убай наһаа үчүгэй да куоракка көһөн кэлбиппит. Кыыспын буоллаанан Канадскай дэриэбинэҕэ киллэрбитэ, үөрэттэрэ. Высшая школа музыки. Онтон ол онно уһаабатаҕа. Бартын олохпун булларан баран бэйэтэ оһох буолан хаалта. Ити хайдары эми туохтаах этэ дии? Аны кини буолланынан туох ылбыта. Ол били кредит ылбыта миирнэйтэн туох гастроллурбутар диэн. Ону били төлүүһүтүбэтахпа. Ону били тутан ылаллар. Аха, онно ол били кини бэйэтэ наһаа туох этэ, сүрэҕин туохтаах этэ. Били сүрэҕэ куһаҕан, бэйэтэ ыалдьар игин буолан улахан близко ылынар барытын. Аны ол куорат мииннэгэ тиийэн суох буолан хаалбыта. Диэри мин манна үчүгэй адвокаттарын булбутум ээ. Аны быыһанар кыахтаах этэ онуттан үлэҕэ тохтоон хаалбыт. Оттон онно олох иннигин кэннигин кини хайа сылдьыбыт киһитэ буоллаҕыҥ дии? Баартыкын оҥорооччу. Тугу да кэсиппэппин, тугу да гыммат киһи олох кини баты Тахсан ыллыыгын эрэ. Ытоҕотун баты ытоҕотун курдук батыһырыартаам дии. Тахсан ыллыыбын эрэ. Мин туоппа фонограммаларбын, туоппа ырыаларбын бардым кини талар. Хоруйбут ырыаларбын буолнай бабат да бу үчүгэй бу үчүгэй ырыа диэн. Наташаны ырыаларгым айбыт эн хоһоонноргор айбыт ырыаларбын просто өбүүр этэ. Хайдах маннык Дьэбэр кэллэ кэлиэттэр этэ Маннык хуруйуохха эби, хайдах маннык хоһооннору хуруйуохха эби диэн ота. Иккиэн концерттаан Иккиэн аха. Наһаа элбэх ырыаны хуруйартым диэн истэ-истэ олох. Ону буоллаана ой куорат истан кэбиэх курдук этэ мигин. Ам гынан кэбиэх курдук этэ. Ровно тымныы ноябрь. Онно хата аны хата дьолго буолларан били кинил көмүскэһээри били адвокат эппитэ улахан артыыстартан туоҕал диэн илии Ону театр киирдэ кэллэҕим киирдэҕим диэн Дьэ онно ким эппитэ буола үрдүттэн ким көмөлөһөр курдук этэ. Дьэ айах атаммын дьэ кэпсэтэммин мандык мандык буола миэхэ илии баттаан дьол илии бататалаабытым. Арай Владимир Семенович Татарин да барар хуох. Хайа бу киһи хойутаата бэт үс чааса кэлээччи этэ. Чэ хуох кини наһаа үчүгэй киһи. Мен кини онно баттыыбын диэн эмиэ Владимир Ильич Заводскай баттаата. Дупа Юрий Платонов чеккиттэн биирдэрэ баттаабыта. Аха онтон Бурсев ыҥыран миигин хоһугар онно кини главный режиссер театра. Уонна манна кыдьыма биһиэхэ үлэлии кэлдиэтэ. Ээ уох, байам хайытан таастаҕына би иккен кэлиэхпит. Мин биһиин иккиэммитин ылыах ылыах кубута Филипп Василий Васильевич диэтээҕим диэ. Ээ уох манна сылдьыма оҕотоҕун да киирэ тур диэтэ. Онно үнэ үлэҕэ киирэн хааллым. Онно биир да койум да хоппо. Аха. Ону аһаабаппын ыппырган этим онно. Аны буолланан кыыһым канаска хорошо что канаска деревняҕа олорор аһыыр бэйэм буламан тугу да аһаабаппын. Күҥҥэ биир доширак ылан доширак онно хетте да хаста хоккубай этэ. Оны ылан иһиибин бүттэ. Аха. Онтон буолланан онно хуох буолан хаалбытын кэнниттэн ол хата театрга киирэн хааллаам дьыбаттан эмиэ бартаха дары туары эйиэхэм бир көмөлөһөр курдук эбитэ уана таһай тахсан били автобуска турдахпынан атаҕым оппуска ылылар хоту бара сылдьыппыт Белый гораҕа һэ аны буоллаанан Валерий Лукичтин Аны продюсербын кытта онно конкурс оҥорбуппут. Дети Азии кэмэ ровно этэ. Мин Дети Азии ыарыйбытым дьэ ровно. Ол кэмҥэ оҕолорго эдэрдэргэ оҕолорго оскуола оҕолоругар конкурс оҥорбуппут. Ол наһаа наһаа үчүгэй биэхэ тыс билбэхтээбиттэрэ. Дьон ол тыһым абыраата. Хайдах эрэ бэйэм имиттим ымыйанна имитэбин буолла. Манныга бу олахха батсаамин суох кимтэн да ыйыппаппын. Мин дьүөгэм онно Людера баар куоракка ким да уонна. Кимтэн да ыйытар киһим суох. Дьэ ол иһин дьэ бэйэм имиттим. Тыскын. Тыспын онат дьэ манна. Бүтүннүү дьөлөҕөс тиктим, ытыы-ытыы тиктим да. Сырытанньаҕым була Аха, ону хүүтүгэ хубах. Вай, онтум дэтэн бес болон таҕыста Ота хайда уллардың? Оны уллар биэрдим. Аха, уллар били христианский рынокка уллараллар дьонно баалар этэ. Онно сиэмин уллара биэрдим. Ой, чыһылааһын, бу бу этэрбэсылааһын, маҕаным дьотой. Дано да хыл она кыстаабытым. Онто Татариновтыын дьэ бу эһиги олоххутун, тапталгытын иҥин көрөөччүлэр үгүстэрэ билэллэр. Хаҕаланыыта хайда этэ? Ону үлэлии киирбитим хэп, ону булланан отон били хаҥ үлэһиккэ барып интерес бөҕөтө буллаа дии. Аха. Больше потор-отор үлэ туоҕар ыҥырааччы уонна эн дьиктирыһыкка мин яха концерт оҥоруом диэтэ. Олох сольный концерт. Просто үчүгэй сольный концерт оҥоруохпут бартын зеркало зеркало гыныаҕым диэбитэ үһү. Сэттэ метрет диэн били ким кини барбыт да онон кини туох оҥоруом диэбитэ. Мини-спектакль концерт. Онно буоллар хеклеттен хаста образ буолан тахсыаҕыҥ диэн. Онтон эмэ кини суох буолбута дии. Аны кыайан оҥоһуллубатаҕа. Аны туохатай барнаһа сыһаннаһалар те Юрий Платонов үөрэххэ киллэрбитэ биэс сыл заочно үөрэммитим. Кини миэхэ туох биэрбитэ билэ квота. Онон босхо үөрэммитим, кульпросветка. Наһаа үчүгэйдик миэхэ сыһаннаспыта. Ол кэмҥэ Владимир Семенович Сатаев эмиэ бар. Эмиэ үчүгэйдик сыһаннаһар. Манан кэлэн бараан саҕын хампыат тутуурдаах иннан бан истэхпинэн битиччэ болокуолаах иннан бан саҕын яблокалам э бу киэр саатыр быһылаах олох ким чугаһатыам буола диибин сэ эп буола олох билигин бэйэм бэйэм эрэ бэйэм оҕобунаан эрэ бэйэмнээн сылдьабын диэн отой биги олох бэйэм настройкаланабын отой кими да чугаһаппаппын Ким да чугаһаппаппын тэнэ били сыл буолла, эшааты дьоннор бааллар бо иккис буолла, ухажердар иһин баар буола хатыылла да мин ким да чугаһаппаппын. Онто хайдах эмискэ баҕайы Владимир сүрэҕим маннык хамсаата. Тэбир элбэх, элбээбит арай биир түгэҥҥэ. Онно кини көрдөхпүнэ кини наһаа үчүгэй хайдары билим киниэхэ сыһыаным үчүгэй эрэллээх баҕайы да көстөр этэ көстөр буолан киирэн барда сүрэҕим хамсаан киирэн сүрэҕим таптаа буолан тоойдьохпун мин кини кытта аны кэргэнтэн ровно кини аахсыбыт кэмэ буолан биэрдэ тыынча икки сыл хаста сыл этэ онтон уже сүрэхпин кини аастым Мин хаҥа манна кэлэрбэр онно хаҕланан эрэр быһылааҕа тигитти. Аа, вот, вот. Били туохха көсүөппүтти? Онно эйген өссө мин туохха кэпсэ биэригэ таһаарбытым. Онно киниим баар этэ. Ээ, вот, вот. Хаамай баннык тахсыылаах кэмими ханнык эбит дии Бу ыллаан кэлбит олоххуттан. Саамай-саамай тахсыылаах кэмим мин туохха 2005-ка интерактивный телевизионный конкурска кыттыбытым барбыт киһи барбыт киһинэ онно мин арыы били дьон тапталын билбитим миин уже билэн киирэн барбыттара онно арыы билиилээх буолан эрэрбин билбитим арыы арыы Арый. Онно хана да артахпын. Ой, бу Тамара Попова кэллэ. Ой, Тамара Попова барбыт, барбыт киһи кэллэ диэн буолбута се. Аха, аны автограф берер мин элбээбитэ, уулусса тутаныллахтан хааска түһэллэр эбитэ. Аха, онтон билигин ол биллэр буоллахпына билигин таптал бүкөрөөччүм таптала билигин ылдырабын дии саныыбын. Барбыт киһи диэн мин хоһооммор ырыа Тамара визитнэй карточката буолла. Бастаан ол тоҕуон ыстарга итинник ырыа айдым диэбитигэр наһаа соһуйбутум. Мин санаабар ырыалар тапталга, ньургуһуҥҥа, ийэҕэ, төрөөбүт сиргэ ананан айыллар курдуктара ким барбыт киһи дии-дии сыанаҕыллыан сөбүй? Бу мин билиҥҥи туругум олох маны ыллаатахпына сатанар диир хорсун кыыс. Кэнэн киэбэ хаалларан, кэлэр кэми эрэнэн барбыт киһи диэн ити мин бэйэм эрдэтээҥҥи, эдэркээн эрдэҕинээҕи кэмим туруга буоллаҕа. Тамара хоһоон кылгас баҕайы үһүс күппүлүөттэ суруйуу диэн көрдөспүтэ. Ону тарда сылдьыбыппын кэтэһэн олоруо дуо, бэйэтэ салгыы суруйан, ыллаан ыраата турбута. Онон үһүс көпүлүөтүн тыла Тамара бэйэтин киэнэ. Тамара бу ырыатынан Чуона ырыа түһүлгэтин күрэҕэр, бастакы интерактивнай телевидение күрэҕэр, бастакы саҥа ырыа күрэх сүрүн бириистэрин ылбыта, кыайыы кынатыгар көтөхтөрбүтэ. Кэнники мин кэллим диэн ыллыахпын баҕарабын диэн хайдах эрэ бэйэм эмиэ ити тыллары этиэхпин баҕара сылдьыбыт кэммэр түбэһэн хоһоон суруйтаран ылбыта эмиэ ситиһиилээх Тамара айар үлэтин биир кэрчигин бэлиэтиир ырыа буолан сылдьар. Кини күүһэ итиннэ эбит, сүрэҕэ этэрин эрэ ыллыыр. Оннук тылларга, баҕар, үөрэхтээх музыканнар өйдөрүгэр баппат, ол эрэн көрөөччү долгуйа ылынар дьүрүлүн айан кэбиһэр. Оны эйигиттэн туора мэлдьи уратыныы игин кэтэһэллэр быһылаахтыбат да. Бастаан билэн туохтан сыанаттан түһэҥҥин бу туох көрөөччү эр киһиэхэҥҥин көтөхтөрөр гинин ылыммат иин курдук иин оҕус дьэ били хайда эрэ туора маара иин хаҥарар иин буолааччылар дии. Билигин тугу да гыннаххына ону барытын өйдүөх ылыныах курдуктар дии да? Диһаныгын да. Наша дигэтэһэн дии Наташа. Отоннук ээ били хайдары били Аан бастаан хөргүрүүллэр буо. Саха тиин тахсыбытым дии. Мин да билем хоата хайдах көтөхтөрөрү диэ деген һэ. Ону болланан мин да били хыанаға тахсарбар дьону үөрдүбүт киһиден тахсабын һэ. Мен бутааны ыалан элбэхтэрэ. Били муҥатыйыы дырыата элбэх. Онон хайдах дьон үөрээр кэлбитин мин муҥатыйа туруохпун диэн ханна се. Олинка туттугура үөрдүөхпүн баҕарабын. Табаарыһым ити Александр Бундашов курдук пародиялыыр буолбатахпын, но туох ырыабынан тугу кэпсээбит киһи Кинилэр хүргэлэрин көтөхпүт киһи диэн. Ол да инниттэн аны охтор игин буола сылдьыбытыҥ барда. Бэйэни охтума дии сатаан. Травма бөҕөтө. Аны оле өсө били хаар диэн ырыа бар хаар туох бар курат эһигиттэн туох бар дождиктар хомуйан хана тиийдэхпинэ дьон дождик хомуйан эдьиим дождик хомуйан тоһуйааччы оҕолорум эмиэ маннык хомоччер буолуор дуу маннык кырыйабын бүтүннүү уонна били ыллыы дьаман хаар түһэр дии биле тамнааттыр этим де уонна ол хакка биһи яха гастроллур дибит ой онно мин хаамай ол гастролбун ахтабын сеп Онно мин хаамай тугум кэлээччи били бэйэм да тыаҕа лааппыт киһи быһыытынан тыаларга кэллэхпинэ мин этимин бэйэм дойдум буолар һэп. Дьэ онно араас таҥас түҥнэтиктэбин. Онно биир быыхапаар дьэ таҥаспын бортолордобун. Тугу баар гынабын. Халкору кыммаккын наһаа. Били Онтон ити бэйэҥ хорсуҥҥун дуу эбэтэр ити ырыаҥ итинник бэйэҥ олох туох ыллаан иһэҥҥин бэйэҥ туттубуккун хаптыбыккын бэйэҥ билбэккэ хаалаан холор ити бастакы ырыаларгар ол аллара сүүрэн түһээһиниҥин ити продюсерыҥ оннуккун диир Оһуох эти эн хэпкеттиҥ. Бэйэт ырыата бэйэтэ бэйэтэ оннук ыннарар. Мин холору ыллыы дьон алаа түспүппүн бэйэм билбэх хаалбытым. Аха. Ото олохтон түһээһиним баас били охтон дьиҥнээх тохтон түспүтүм хэп. Ону болонон дьон тишина булбута хандыра хиргэтэ. Онтон боо таһымбыттара. Он хадыхтар шубайбит бырыаха дьон. Онтон ыла дьэ били ону били Аны дьон хоһутар эми хайдары үчүгэйдэҕэ биттиһэн Тахсыыппар ой Тамара ону хандал бар хандал диэн наачырыһы паата дии Владимир Седович Прокопий Сроватскай Дархан бааллар Тамара эн хорен оҕоннуҥ дуо Уах охтон түстүмэ ой охтор эбиккин. Даже Владимир Семенович наша эбит диэдилэр да. Вот ол саналаахтар буолбутум. Онтон тупсан тупсан уже били тиэрэ тиэн хааллым. Аан бастаан билигин он охторо тим. Онно дьэ били, о дьэ бу барбыт киһи турбут киһи дии сытаар игин дидилэр дьэ били хартыска түһэрэ түһэрэлэр игин били ыыталлар игин. Огон бати хоп сип игин диэҥҥэн хим биир баар буоллаҕа дии. Итиннээн хайдах сыһыаннаһаҕыный? Олох олох үчүгэй гыннабын. Хас биирдэ киһи холобура мин кинилэр оннолорун туруоран биэрэбин сөп. Ким эрэ эмискэ ба охто сылдьар буолан ырыһыт буолан хаалбыт. Конечно, миэхэ эмиэ дьикти буолуо этэ буолбат да. Ону буолларанан хобу хиби гыннахтан өссө наһаа куһаҕан хобаары. Ону мин этиэппэппин. Манна хары үрүбэт. Араас туох барта баар этэ. Ары одноклассницаларым хуруйаллар. Тамара, ой мананаан эн тускута хурах бөҕөтө, уже ынньыккын ыманыы иҥин дииллэр. Уай тугун быппыный диибин. Отон уже арки эрибиккин ди. Аргыда. Отон кыралаан отон мыраанньыктарга отон итинэн баран ыллыдаккар үһүгүн диэтилэр. Ээ да хоо итинэн баран хаан дылгытахсыбатаҕын дигин. Охтон хаалар үҥүн бат аҕа Уа, ну күлэн Аллах, уа, тебем, хабем, эти тугум диибин. Имиш это били ыллыр бэм Субутаары Олох ман охто хыдьан итирэн хаалар үһүн, охтон хаалар үһү ти ылла ыллаан ыллыы турбут киһи диэн дии ватсапка хартысканы ытааччылар ди барбыт киһи турбут киһи дии ыытар дии Турбут киһи диэн ырыа хоруйбутум ээ дии. Сүрэҕин өлүтэр, дууһамнарын иэйитэр, Үрэх барахсан, ол эрэн мин билэбин, үрэм истиҥ эйитин. Билигин бала эстрада театрыгар улахан спектакльлэр иҥин тураллар иҥин онно эһиги олох атын туохха киирбиккитти таһымҥа тахсыбыккыт аха наһаа үчүгэйэн туохтар образтар айбытын аха итинтиктэриҥ хайдахтары урут били эн артыыс быһыытынан уларыйдаҕыҥ диэмэ да аха Отон туохатай били мин бэйэбиттэн эбэрбин наһаа сөбүлүүбүн. Оонньоон бардахпына эбиэхпин баҕарарбын тохтотоллор ээ. Тамара эми эбиме олох диэн артыыстар даже бэйэлэрэ кытта этэллэр. Хата мин буламына оонньоотохпуна дьэ эми билибэм өттүбүттэн эбэн киирэн барааччыбын. Онон табыллыбата буолуо. Аам үчүгэй мин кистэпиэли сөбүлүүбүн. Потому что буоллаанан ырыаһыт туһунан. Биһи ырыаһыт туһунан ордук сүдүк оонньуур буоллахпыт дьибат да. Ону ырыаһыт манна бэйэтэ көстөр. Холобай бэйэтэ ыллаан били туох туох барыта биир сценарий барыта биир киһиэхэ турар. Холор ырыаһыккыт. Ол ырыаһыт тахсан кэлэр. Наһаа үчүгэй этэ. Ол биһи тоҕо ким Александр Бурнашов Марина Попова оҥоруон иһин баҕарбыта эҥинэ. Ол биһи оннук оҥоруохтаа типа дьигинэн спектакль ырыаһыттар тустарынан. Оччон иһин били онно ырыа барыта ырыа буолар. Оччон иһин оправдайданар буолла дьыбатта спектакльлер биһи би артисты одного театра буолла биһиги. Атын били театрдар бааллар ба холобура. Бааллар баһа били мандык уратыта ырыаһыт буолла. Үөрбүт-көппүт быыһынан төгүрүччү көрүбүтэ, көхтөөх үлэ туһунан кэпсии-ипсии испитэ, бииргэ дьимарына. Таа индивидуальный ырыаһыт буоллахпыт хас биирдиилэрбит дьигинэн батта. Но алтын били оннук спектакльлэр тураллар, но били мин билигин туох диэхпинэ ол оннук үлэлииллэрин мин тоҕо диэбэппин. А так дьигинэн артыыс биһиги ырыаһыт быһыытынан сылдьарбыт ордук диэн мин аһаҕастык этэбин. Оччон ырыат айдар, ырыаһыт туга кэҥиир, саҥарыалар айаатыыр, кэҥиир иҥин буоллаа дьыбатта. Онтон Көрөөччү үтэрбэт уонна. Көрөөччү үтэрбэт уонна. Түннүкпүн сырдатар, мин уйан, сүрэхпин долгутан мин, утуйдум бүгүнү, санаабар куустарар. Ырыа ырыа хайдаҕы үөскүрүйэйиэх? Хадда били ырыа кэлээр гыммыты билэбин he. Ыллаа тыллаа буолабын, иһим бар ырыа буолан хаалар, олох туох баар тугум барта уһуктан хаалар диip курдук били иэйиим, илдьэм, аны миэхэ ким да мэһэйдиэ уохтаах. Манна киһи кэлин аалыҥныы сылдьарыым буолла ула улах хайабаппын. Дьэһэмиэн эбиһи ханныгы Отон хин хоско хата хостоох. Аны хин би кини баар да буола миэрна хин би хада били хус соҕотох буоллахпына кини анна анна баддаанан тургума айахсым били хөтү ээ хөтү буола хүүрү бардааҕына эҥин оннук келлаана лымырайды мен диибин э антыр киирдээн туга да киирэрсе Аны ото түргэнэй оҕом тоҕо түргэнэй диир буоллаа дии. Оннук иэйии түгэнэ киирэр. Аны уругу курдук эдэр хаахан курдук түһүн олорбоккун ээ. Мин урут хассыда биэс кылы олорор этим дии. Олох олох бииртэн биир ыла хуруйа хуруйа түһүн олорор этим. Билимиэ түһүн олорорго хада ондук суох дии. Түһүн олорорго Онтон ити гитаранан айар этиҥ билигин хайдаҕай? Гитарам тутах курдук буолааммыт. Били иһин элбэҕи кыайан туппаппыттан быһылаах. Мин били үс аккордун үксүн тутабын. Те биэс аккорду буолуо э. Аны манна аһаҕаска тутабын. Манна бүтэйгэ кыайан барбаппын. Ол иһин буолу баҕар онно армат фортепианоҕа үөрэнэн хаалбатахпытын хомойобун э. Олох маннык ындык астыктара иэмит оччоҕуна диэн Ол иһин үксүн гитарабар тугун дьэрдьэммит оҥоробун. Дьэ ол кэнниттэн гитара тоһуох били дьэ ай туохтуубун. Киһи бэйэтэ соҕотох буоллаана айар ди. Аха киһи кэлэр соҕотох дии. Да. Оннук оруобуна сиэн киһи барар соҕотох, киһи кэлэр соҕотох оруобуна курдук дии. Аны били күн тыган турда мин эмиэ эйиин киирбэтэ. Дьэ били ардах өтүҥ ардаах ардах туу эбэтэр тыаллаах күн эбэтэр били мандык Лүҥкүрэн турар лүҥкүрэн турдар эбэтэр били хаарыын буоллаҕына олох хаарга олох хаарга иэйим дьэ Тугу эрэ гыммыт киһи тугу эрэ айбыт киһи дии саныырын дии. Эбэтэр мандык ардах түстүн дии курлаччы. Дьэ онно просто олох дьэ дьэ буолаҕын. Николай Чорга ырыаларыҥ туох ырыаларыҥ ааптардарын кытта үксүлэрин билсэҕин да эбэтэр була олох билбэт ааптардаргар эмиэ суруйаҕын да? Аһа билбэт ааптардарым бааллар ээ. Онтон кэлин били ардыгар миэхэ тахсааччыктар эн бу мин тылларбар уруйбуккун эбит диэн. Онно үксүлэрин буоллаанан билэттиибин эбит. Холлора ити кэн хуох буолбут холлора кимин Петр Тобуруокабыйын билбэппин буоллаа дии. А так бу баар хуруйаслан кытта иһин билсэрбин кыралаан. Холон Наталья Харлампьевна ырылырдаахпын дии. Оччо кини миэхэ хайаабат этэн то дьи ааска театр опера балета көссөн миэхэ ырылырдааххын диэн бэйэтэ эмиэ эппитигэр үөрэ санаабытым. Николай Чор просто билет бу кинимиин өссө ыһыанаҕа тахсарбар биир төһүү буолбут киһи бу. Унтаадар кыскытын өйөөн өйөөн диэн тылнаһа баардыбат да. Аха, ону өйөөн диэн эмиэ тохолору киһи өйөбүлэ хуахтан конечно тахсыбата буолуо ол иһин инньэ дьиирэ буола эт. Ону кыскытын өйөөн поддержкалаан диэн ону кини поддержкалаан миин Ньурбаай дьыбара сылдьыбыта дии. Ону кэргэнин кытта Зояны кытта билсэн просто наһаа элбэх концерт татаан наһаа үчүгэй Онно видеоҕа эмиэ уһуллубуккут хаалан хаалбыт хаалан хаалан хаалбыт дии. Уонна тут бэйэтэ наһаа Эн онно хаҥа маннык тугу арыйан иһэр буоллаҥ дьэ тугу биллиилээх дьоннор олохтору нигин дии. Онно кини көрдөрбүт эбит дии. Кинилэр наһаа элбэх ырыалардаахпын. Оттон эһиэхэ Сунтаар кэрэ куолута диэн ырыабын ыллаан Кини наһаа сөбүлээн ол мин ырыаларбын наһаа сөбүлээн киһи быһыытынан билсэн баран өссө бу Дьокуускайтан улахан журналист мандык уонна бэйэтимэ поэт киһи баар этэ ол киһиэхэ туох уруттарбыта очерк туспунан онно кыымҥа кыымҥа улахан тахсыбыта күүстээх ханаалаах кыыс мандык били өрүһү туохтан туоруур диэн уста турар өрүһү туораан. сылдьар диэн. Ырыатын ыллыы кэлэр диэн. Ырыатын ыллыы кэлэр, олох мандык үчүгэй ырыаһыт диэн. Ону ол чуорга тахсан ыллаабытым, гитаранан ыллаабытым сөп. Онно биир чүөчэ кэлбитэ уонна тоойуом эн туоҕаҥ этэ, дууһаҥ ыллыыр эбит диэбитэ. Дууһата ыллыыр киһи аҕыйах диэбитэ. Эн куолаһаҥ ыллаабыт, эн дууһаҥ ыллыыр диэбитэ. Ону эмиэ өйдөөн хаалбытым. Билигин оннук диэн саныыгын дуо? Холобур, били киһи эдэр дьон тыал курдук истэн баран сааһыран истэххэ били дьон хаҥарбытын өйдөөн иһэҕин диэбэт Кэлин эми элбэх киһини диириттэн уже эми бэйэм онно эмиэ дьиэханыыбын. Эбэтэр наһаа били ыарахан ырыалар дууһабар киллэрбэт буола сатыыбын игин эмиэ билиим. Наһаа эмиэ күүскэ ылынан кэбиһэр Күүскэ харыстаныы курдук. Харыстаныы курдук. Дьэ били манна үчүгэй бади кэпсэтэ олорон ити туоҕа ахтар хайдах эрэ буолуо гынан баран эн бэйэҥ эмиэ хорсун киһи ыйытаар диэбитиҥ дии. Били кутурҕаннаахпай түгэн буолбута. Ити туохтан дии саныыгыный? Холобур, Инесса барахсан наһаа үчүгэй музыкант буолан тахсыбыта дии. Туохха үлэлии сылдьыбыта бу опера балет театрыгар улахан оркестрыгар дии. Эһиги бар көрөөччү тиэньэсэ биһиги оҕобут этэ батта. Эһиги оҕобут этэ диэн. Мэлдьи дьаһдьатыгыт батта. Кэтэһэр этэ. Остуолга бар олорон эһэйсэһэҥҥитин истэр. Туох ба концеппыта барда кыттар. Аны высшая школа музыка элбэх элбэх международный конкурска бастаабыта дипломан. Ахсыс класстан театр опера барда үлэлиир. Мин санаабар туох этэй эрдэттэн бэйэтэ били иһин биир туох диэн кыты санаалаах быһыылаах бэйэтэ туспа кини баар маны музыкальный буолуон баҕарбата буолуо ону ханна мин барда онду оҥорон кэспиппин курдук кини онду баһаран кэспит курдукпун Эрээри наһаа талааннаах этэ. Наһаа талааннаах. Ырыаһыт быһыытынан, били оскуолаҕа мин кыра кыспын кытта бииргэ үөрэммиттэрэ дии, били кыра класстарга. Уай, оннуллуурун, мин олох наһаа дьэ улах улахан ырыаһыт буолан тахсыаҕа диэммин саныыр этим. Онтон өйдөнөммүн барда уже буолан буолукпун кэнтэн Мин үлэбиттэн урайымына кини онно иккиэн костуолу үһүөн костуолу бардыбыт. Эйим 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 бие таһаарыппыт ырыаппытынан диэбиппитэ. Ону мама билин барта бүттэ диэхтээбитэ. Эрдэ билэр этэ. Онно той миигин эйигин наһаа таптыыбын диэччи. Туох этэ били туох бэйэтэ били аанньал буолан маннык кэлбит быалаах биһикке. Аны били улассык улассык диэн ыыталлар эбитти. Ол иһин нааталааннаах этэ. Тикпитэ готовай курдук, баайбыта готовай курдук. Аны били туох хартынар этибит лааҕырдарга. Оны биһиги спортсменкабыт биһиги туохпут рекордсменкабыт биһиги хаамай тутаах киһибит ылымаҥ дииллэрдэ. Э, хо би ыла келбет көсө келлибит диибит ба. Эти калныши билигин туох хардьардынар этибит лааҕырдарга. Сүүрэн бастаабыт буолар, туох бар стенэлэрин батын кини оҥорбут буолар. Аны хата һыппы балыгатар ол күн туппатахтарыттан эмэ хомойобун туппуттара буола барааһын хаалыыта диэммин. Онон ол дьон эмэ буруйдаабаппын. Онно эмэ үөрбүтүм туппатахтарыгар орой мин оҕом миигин кытта баар буолла диэммин. Онтон дьэ билигин туох былааннардааххыный? Ото дьэ быйыл юбилейнай ыллым. Бэлэмнэнии барар. Дьэ туох юбилейгар туохтаах кэллиҥ диэн буолар дии. Мин биллэрэр ыларбын Доҕотторум артыыстарылыахтара. Ачы дьикти мен быһа түһүөм эрэ. Хадара эн ырыаларгын толорооччу аҕыйах дибат да гынан баран хуох эн ырыаларгын ыллаатахтарына эбэһээт тахсар димин. Холобур ити Людмила Уһунтаарбыт күөрэгэй холобур ити хараххарын харахпарен дууһабарен диэни ити наһаа үчүгэйдик ити биллэр баай ырыа буолан таҕыстаа эҥин ити биһиги сунтаарбыт суһум эмиэ дьахтар чуумпу күһүннээн диэммит ити наһаа били дьон ол гынан баран били наһаа элбэх киһи толорбат дии аха ону били мин баар бэйэм биир хатаабатым дуу ыллаарыы мин ырыабын дирбиттэн хаатарбыттан эбитэ дуу эбэтэр мин ырыаларым наһаа индивидуально хоостар дии Оннук дьэ ону буолана быйыл оччону биһи истэбиттэ улахан эстрада ырыһыттарын толорууларыгар. Туох барбыт киһини ким буолуой диэри. Аха, ким мин келли мин дьылабын баратыттарыллар. Аны туох буолуой диэн эр киһи ылбыта. Ылбыта да ой. Эр киһи буолуой туобатахпана олох наһаа билирим. Ичини мен уларда тутуоҕум диэн. Аны наһаа бэйэм эмиэ кэтэһэбин мин ол кэтэһэбис ол артыыстар мин ырыаларбын ыллыылларын хайдыллыылларын ону кэтэһэбин мин холобур билиҥҥиттэн туохтуоларабын дьи көрүөхпүн баҕарабын билэһэр то концерт аҥаары бэйэм гэнэ буолуоҕа онно оҕолор аналлаах элбэҕи ырыһар уруккудар ылырбыттан киллэриэҕим уонна кыргыттар биһиги эмиэ бэйэбит наһаа үчүгэй сюрпризтаах буолуохпут сунтаар суума подругаларым ыллыахтара чэйиндик үчүгэй баакия уонна биир концерт гыныаҕым онда зато үс чаастааҕым буоллун бат Үйэлэр кирбиилэргэр түбэспит эдэр саас ырыаннан, ыраннан тыллыыта олох, дьылҕа тыйыс тыалларыгар баһыйтаран хаалбакка, дьон-сэргэ, көрөөччү дьолугар ситэн-хотон, саха эстрадатын бүгүҥҥү ситиһиитин быстыспат сорҕото буолла. Голливуд артыыстара эрэ буолбатах, саха артыыстара эмиэ бэйэлэрин дьиҥнээх олохторунан дьиктилээх номохторго киирэллэр, суһуктуйбат сулустарга кубулуйаллар. Тамара Попова-Хадаана ис сүрэхтэн, кырдьыктаах санааттан, олох кустугуттан саҕыллар саҥа ырыата «Мин артыыс олоҕум» диэн ааттаах. Истибит киһи.